Qué hermosa noche. No se alcanza a ver bien la luna, pero está por ahí atrás entre los árboles. Ahí está el lago. No nos vemos, pero está la casa de campaña. Ay, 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 mi bebé que está estirándose porque no traemos su arnés y se la pasó pobrecito llorando. Y ahorita lo veo como borrachito. A ver, voy a alumbrar. Ahí está Jimmy, está como borrachín. El pórtico, muy cute, la casita de campaña. Jimmy, Jimmy. Y aquí está la lumbre. Hermosa. ¡Uy, qué bonita noche! Por ahí está la hamaca, no se alcanza a ver. ¡Uy, qué bonito!